Pinidak apar hidipi arjong apar hidipi along borjan konsensi ang kang along ang rumpet dan surisi sose adona tumke pini EPSLC si ongdung ke EPSLC yong EPSLC pen Kongres ci open si pini BJP along klemra pedam pini ang cepe ogdum no apen nilitum tame deng ono kaselang tum BJP party klem gedam mesen tu matha parsik si alang tum munti parsik si alang tum matha kirla si ini yong tum EPSLC la pe Kongres pe COC BJP long cepe ogdum no lason thora sayang deng okopen apta dhansri long doji dhansri konsensi aprang na betahini EPSLC tum nang join elo pena bako nang join thulang saku lapen ke okopen apti ke bange kuplia konsensi pena apti ke si bange amreng konsensi asosie ko dam thubom po socheng konsensi la along tina konsensi ta to alam konsensi ni tum hola ampor na celang rai arbia dak silang bom ta laso ke join sosia botol mokan misen ji mal sosi paceton dan sini tumta ke join ba ke deng pon bom asipini karbiang long aratum kitu anda me pini mata kelasi EPSLC la pen Kongres tum si open si pilong nanti prok sena je prok dum pini ke kedeng alang teman kalcio mai ini bang suri se apai bang ke mane adon siku bang suri se adon angrum peten ke bang suri ni kau ba ke chopo